Helo, enw fi yw Pat, enw'r gŵr yw... Ray, ia. Da ni wedi bod yn maethu Gwynedd ers 9 mis. Oedden ni'n gwarchodwyr plant am 20 mlynedd a wedi gweithio fel plant bron hyd fy mywyd. Ond eisiau challenge newydd mewn bywyd ac roedd maethu erioed wedi bod yn yng nghalon. Ar ôl i'r mab tyfu a'r nyth yn wag, mi nes i ddechrau proses o asesio hefo agency a chafon ni ddim profiad da iawn. Mi wnaeth nhw gau'r offis yn Gogledd a symud bob dim lawr i Gaerdydd. Cymerodd o 2 flynedd cyn i ni fynd i Panal a wedyn ar ôl mynd i'r Panal yn mis Medi 2018 cafon ni ddim lleoliad. Mis Mai 2019 nes i ffonio tîm maethu Gwynedd a mi wnaeth y proses ar asesiad ddechrau'n syth. Cymerodd o 3 mis i betha symud. 3 mis oedd yn symud yn sydyn iawn a peth gorau nathon ni. Oedd y cefnogaeth gan y tîm yn anhygoel. Mi gafon ni lleoliad cyntaf yn syth ar ôl Panal. Oedden ni yn excited ac hefyd dipyn bach yn ofyn. Mi ddoth ac oedden ni wedi mopio lan efo hi efo ni. Da ni wedi maethu 7 o blant yn y 9 mis. Ac mae'r cefnogaeth tîm y plant wedi bod yn anhygoel. Ar ôl dipyn o wthnosa, pawb yn setlo'n dda ac pawb yn dechrau arfer efo'i gilydd ac yn cael hwyl, wneud gweithgareddau, bywyd yn brysur ac o'n i'n dyfaru na fyswn i wedi gwneud hyn blynyddoedd yn ôl. Mae o'n rhaid gymaint o balchder, cyflawniad a bodlonrwydd yn gweld y plant yn datblygu, setlo a hefyd gweld nhw'n hapus. Mae maethu wedi newid bywydau ni am y gorau a cael bod efo'r plant hefyd yn gwneud ni'n hapus ac yn llenwi'n bywydau ni. Hefyd, da ni'n cael be oedd yn poeni mwyaf ydy sut oedden ni'n teimlo pan mae'r plant yn symud yn ei blaenau. Ond mi ddoth amser oedd hi efo ni am 6 mis ac pan oedd amser iddi hi fynd at perthynas, mi oedden ni'n gweithio hefo'r perthynas dipyn o fisoedd cyn i symud. Oedd hi'n dod yma yn cartre ni a dod i'n nabod ni, a wedyn pan oedd hi'n nabod ti'n dda iawn, oedd hi'n cael mynd lawr i tŷ nhw, aros am penwythnos yn ôl ata ni, wedyn oedd nhw'n dod i fyny, mynd allan am fwyd, ac hefyd oedd hi'n cael mynd yna wedyn i aros am wsos a dod yn ôl. So oedd yn cael ei wneud yn neis. Rhaid fi, oedd y diwrnod pam oedd amser symud, oedd o'n anodd. It was hard when the day that she moved. Ond oeddech chi'n gorfod bod yn professional a dim dangos faint o upset oedden ni lle, bod dim yn hapus ac bod ni'n hapus gweld ti'n symud. A gathon ni ryw weekend o ddagra a da chi'n gwybod, ond mewn dim oedd plant bach eraill yma, oedd tŷ'n llawn eto ac oedden ni'n cael messages a lluniau gyda'r perthynas ac oedd hynna'n neud ni teimlo bod yn dda gweld hi wedi setlo ac bod hi'n hapus. Oedd hynna'n meddwl lot i ni a mae hi wedi mynd a di symud a di setlo'n dda hefyd. Os rhywun yn meddwl mynd i feithi, swn i'm yn gallu recomendio fo digon. Mae o'n rhaid llenwi bywyd chi. Mae o'n sgynnoch chi stafell wag, amser, lle yn eich calon. Just pigwch y ffôn a
ffonio tîm eithu sydd yn local i chi. Diolch.